Phiata tarih 29, kô 2022, miedawh 7 paliana khata, Rani Lakshmibai Raksha Prashikshan Self Defence for Girls Kick-Off Program cha Pupa S.T. Vanmalsawmliana, EM Sport and Youth, MADC ta a hmâkhei. Mara chanô reithaina hla sathaipa Damari P. Hlychho cha ECM Local Church Meisavaih liata dyuh châ pathaipa ta dyuh a châ haw. Phiata tarih 29, kô 2022, miedawh 7 paliana khata, Rani Lakshmibai Raksha Prashikshan Self Defence for Girls Kick-Off Program cha Pupa S.T. Vanmalsawmliana, EM Sport and Youth, MADC ta a hmâkhei. Khichhai laipa chata, India sawhkhâ heta chanô he pachâ peimawh kaw ta, India sawhkhâ ta chanô mohôh nawpa dâh a taopa he, chapaw hlâta hma a hluh via khiah ma tah thei awpa a châ. Chapaw nata chanô mohôh nawpa dâh a tao hlei khô ta, ano ei ta chanô châta dâh nata phô tao ta, India sawhkhâ heta chanô a pachâ peimawh hmeiseih. Chavâta chanô châna heta self defence peimawh kaw ta, school bâ tawhta nama yna su pangaipa ta nama sielai ngânozy ta, chapaw ta ama cha vaw pabua pathlei khiahta cha, nama vaih nawpa ta nama pen, pencil, hanky, necktie hmâpazy ta nama vaih nawpa dâhzy hmâ thai awpa ta India sawhkhâ ta a khoh kawpa a châ. Chavâta he program chhao pachhuahpanohpa ta self defence châta taekwondo zy chhao Samagra Shiksha Siaha District nata District Taekwondo Association Siaha hriaparupa ta he hawhta program he pachhuahpanohpa châ ta. Cha hleikhô ta India dâh phô liata chhao article hluhpi y ta, chanô mohôh nawpa dâh nata phô he a vaw hluh kawpa a châ. Article 37 liata chanô nata chapaw ama khozie, equal zie a sia kawpa ta miah a chho. Chavâta chapaw hlâta a hnai viapa hawhta a pachâ lei awpa a châ. Chapaw nata eima ly thlâh ha na tahpa he nama pahno awpa a byuh. Atahmâ chho chi cha municipality liata chhao ta su thôh pachhaih ta su kha he chanô châta reserve hapa a châ. Nama pahno pasia via nawpa ta cha VC zy atlyna hnei tyh pi ta chanô châta seat reserve pa a châ. Cha nota deikua chapaw kiapâh liazy ta y dâh a ngiatu leipa ta y lei awpa, chapaw hmiakô liata sesipatuhpa ta a tobina zy heta patu pakhina zy he a vaw tao tyhpa a châ. Chavâta eima tobina zy he zachhih kawpa ta eima tobi awpa a byuh tahpa ta a vy pakhypa chanôzy hnohta pasyna bie a reih. He program he Pupa T. Chatluah, Additional DPC, Samagra Shiksha ta chhihtha ta, Satlia K.T. Beimakhai, General Secretary, District Taekwondo Association Siaha ta technical report piena hnei ta, Pupa F.C. Laldinthara, Taekwondo Instructor, District Taekwondo Association Siaha nata Government Higher Secondary School student zy ta Taekwondo demonstration ama pamosapa, Pinô Nazi Khaila, Senior EO ta short speech pha kawpa reina hnei ta, Pupa Hilei Lakher, Deputy DPC, Samagra Shiksha ta vote of thanks reipa ta daihti khopa a châ. Mara sawzy ta reithaina hla sa thaipa eima hnei pha chaipa hry tahpa Damari P. Hlychho cha atanoh tarih 29pa, noh chhôh dawh 12 paliana khata Meisavaih ECM Local Church liata dâh pathaihpa ta dyuh a châ haw. Damari P. Hlychho vahpa he Afakru Doley châta Naga phopa a châ. Ano he missionary raihria ngâ haipa a châpa ta pahnopa châta, laihsa Damari P. Hlychho he Khazohpa riahchi kawpa, a reisi kawpa chyhsa châ hleikhô ta, Khazohpa chakaona raihriapa ta Africa râh taihta chakaopa ta sie papua hapa a châ. Damari P. Hlychho he sapa liata cha thaina sâh kawpa hneipa châ hrasala, a palai leipa, chyhsa pano kawpa, a reisi kawpa nata viasa tao thai kawpa chyhsa a châ vâta, Mara sawzy heta a hla sa thai hleikhô ta, a hrozie nôchâ heta miah pahnie ta, eima tlai chai kawpa a châ. Mara sawzy châta eima my khao lei nawpa ta reithaina hla MPT nata music video hluhpi miah taopa ta, cha hleikhô ta award 29 pachâ la hapa a châ. Khataih liarai y hra sala, Abeipa ta byhnâ pie sala, ano nata a chhôhkhazy Khazohpa ama chakao tyhpa my leipa ta khâ châ chakao lymâ ei sala, sapa nata thlahpa liata byhnâ to lymâ ei sala tahpa he Mara sawzy ta eima khokheina a châ. Damaripi Hlychho dyh 2 liana heta ama vai meisa vai ta alykheina hla ama paryh hleikhô ta, Mara Hlasapy General Headquarters chôta alykheina ryhcha a hlâ hra. MSO Vyphaoh Sport Meet 2022 pa cha hlaotloh kawpa ta a hmâ lymâpa châ ta, he noh heta Pupa H. Betlolai of Meisavai West ta Vyphaoh Sport Meet liata ama hmâ awpa portable sound a pahmâsa hleikhô ta, phusa tlô 300 dua ta baona a pie. He vâna heta MSO chhihthatuhpazy ama lyzie ama reih palâ ha. MSO Vyphaoh Sport Meet liata a khei awpa ta vaw tlôpa MSO Branch mipuzy cha ama khei awpa last match liata a khei thei khao hra vei sala, ama hmotaopa he my thei awpa châ vei. Pavilion nata playground chhihpa zydua pathaihna tlâ rai ama hria. MSO Branch mipu he branch hawti kawpa châ ta raw ei ta, ama palôhrupa nata ama hmotaopa deikua pitloh ta mopâ tlâ ama châ hmeiseih. Pathaihna kyh liata ama hmalana he MSO Branch zydua hleikhô ta Mara râh zawpi heta a mopâ thei sila hmo phapa a châ kaw.